Mae clefran yn holl bwysig i'r gymuned. Mae fe yn adnodd gwych clefran. Ni'n gweithio fe yn y siop a chyfod bod gyntaf mynd o'r mewn ar y dydd sadwr, mae fe'n sold out erbyn y dydd hun. Beth yw clefran yw cofiadur yr ardal ac i'n wybod yr ardal. Mae bodoleth clefran heddi yn bwysicach na wedi bod eriod. Mae'n berthnasol i pobl yr ardal. Mae clefran i helpu ni i ddechrau'r clwb trwy hysbysebu. Mae'n just yn braint i cael enw'n papur yn fisiol a cael y lluniau yn y papur hefyd. Bydde'r mudiad merched y wawr yn colli mas os na fydde ni yn gohebu yn clefran. Mae clefran yn bwysig, mae fe'n mynd i gartre pob un a mae pawb yn cael gwybod beth sy'n ymlaen. Pob mis, da ni'n ysgrifennu erthygol am y cricket, sut ni wedi dod mlaen a beth yw'r hanes y mis sy wedi bod. Pobl lleol sy'n brynu'r hen amla, rhywbeth ni yw'na, rhywbeth i bobl Gymru, Cymraeg yw'n papur bro ni. Clebran. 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 Ni'n byw mewn oes Twitter, Facebook, FaceTime, beth o'r llall, Instagram, mae popeth fel yna. Ond dwi ddim un, sy'n un o'n nhw'n cyffwrdd â clebran. Wel, mae'r clwb rygbi yn cefnogi clebran, fel mae clebran yn cefnogi'r clwb rygbi. Mae fe'n gyfrwng i ni gofnodi yn helyntion yn gweithgareddau. Mae'n rhoi cyfle i ni drin a thrafod yn helbunlon, yn anawsterau, cyfnodi yn gwewyr a'n gorfoledd. Mae'n bwysig achos dwi'n credu bod pobl y Preseli am bell waith yn anghofio faint mor pwysig a gyfoethog really, mae treftadaeth nhw. Dwi'n credu bod nhw'n mor agos at y treftadaeth, bod nhw ddim yn gallu gweld e, ti'n modd, yn union, heb bod e falle reit o'i flanau mewn, ti'n modd, rhywbeth fel y clebran. Mae clebran hefyd yn bwysig oherwydd mae'n dod ar gymuned Gymraeg ynghyd. Mae fe hefyd o gymorth i ddysgwyr, a mae fe'n ffordd o addysgu pobl am y cyfoeth aruthrol sydd gyda ni yn ymwylltu'r sgwâr yn yr ardal yma. Mae cymuned fawr o wlad i gael, mae cymuned pentrefol ardal i gael. A dwi'n credu bod ni ymang i fe'n gweld yn teimlo bod hwnna'n gythren o bwysig. Dwi'n hoffi dachlen y clebran i ar maf fy Nghymraeg. Dwi'n trefnu'r tanys cyfriadau sy'n mynd matro'r post. A mae falchad y fi dweud bod nhw'n mynd i'r cyfandir. Mae clebran, mae aros glei. Mae rhywbeth y biti clebran mewn rhan anatod yn ddios o ddiennu yr ôl Preseli. Y pethau allwn ni gadw, mae mwy bwysig i gadw nhw nawr na eriod. Darllenwch. Cyfrannwch. Prynwch. Joiwch.